أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 16 tarík, 11 mac, 2025. Hás gorí de asé onorár muúntu de ekkán hotá loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé de asé Mondur doine ARSA Mujahidin Freedom Fighter loiyaré de asé Mog bagi namor Mog bagi terrorist zin asé, hín loiyaré de asé beca beci maramari ókkol ódde. Yar age de asé Mondur uttore de asé beca beci zongor ónor zoriya Mog bagi ókkolor rasta ókkol bondó ói giyé de, dhoilla dhoilla saman ókkol, átiyar ókkol loi zai no fare de. Ella de asé Mondur doine kessú kessú rasta fonor zoriya Mog bagi ókkole gari gura loiyaré de asé Mog bagi ókkole átiyar saman ókkol añçar de héndilla zaga hínoré de asé bondó gorí dibolla buliyaré, ARSA Mujahidin ókkole lorai goríbolla buliyaré zaga hínor mazé foóñsi giyé, hínor babote kessú hotá hoiyum. Ar kessú hotá hoiyum de asé ziyán Rasidong asé, Rasidongor mazé de asé military torfóttun de asé goto haili alati beca beci zobordos bom ókkol hamla ókkol gorér hoódde, hínor babote kessú hotá hoiyum. Ar kessú hotá hoiyum de Mondur mazé de Busidongor mazé Rohingya koumor uore Mog bagi ókkole zulum gorédde, din bodin de asé zulumoré baradde. Ar de asé dhoilla dhoilla Samma Murung zin asé, hínoré yó de asé Mog bagi ókkole zulum ottacari gorédde, hínor babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí aró de asé Bangladecor refugee camp or mazé hókkani ulamaye keram ókkole, mastor ókkole de asé beca beci Rohingya koumolla báfa sinta gorédde, Rohingya koum din bodin de asé nuksanir mazé ar beporodar mazé zargói de maa boinain, hínor babote kessú beca beci mehénnot mujaheda ókkol gorédde, hínor babote kessú hotá hoiyum. Hás gorí de asé foila cúrur mazé Arkanor mazé Mondur doine zin ARSA Mujahidin Freedom Fighter ókkol asé, hín loiyaré de asé din bodin lorai ókkol soledde. Yar age de asé Mog bagi ókkolor garire hamla gorí aró de asé zora zora gorí félaiye ARSA Mujahidin ókkole. Ya abar de asé Mog bagi ókkole kessú gari loiyaré dhoilla dhoilla átiyar saman ókkol Arkanor mazé musolman ókkolore dhoilla dhoilla zin awam pablik asé hínoré hamla salaibolla buliyaré Rohingya koumor mujahidin group ókkolor uore de asé hamla salaibolla buliyaré ostor ókkol saman ókkol anedde, hínoré de asé rukíbolla buliyaré ARSA Mujahidin báiyain de asé Allah pake tarare zaga mutabek foóñsai diye. Ar de asé mujahidin ókkole de asé endilla ambush loiyaré de asé maramari diyar mazé Mog bagi ókkolore de asé hálak goijje, Mog bagi ókkolor mazé jahannamor mazé loi giyé hén hoiyé de dahá zar. Sáñti báiyain de hoiyé de dahá zar. Hás gorí de asé Rohingya koumoré de asé yiántun din bodin de asé beca beci duar aros ókkol goijje ARSA Mujahidinor torfóttun. Onora faro de óile mujahidin ókkololla dua goríba. Aró híyan de asé Rohingya koumor ARSA Freedom Fighter or torfóttun de asé statement zodi sáf gorí clear gorí lami aiyé de óile onorare zanai diyum. Ar ARSA torfóttun statement no lama buli uán mone no goríba de ki lorai no soler de, lorai no gorér de híyan no. Lorai gorér, lorai gorát asé, lorai gorát táibo incállah. Fottek zone Rohingya koumor mujahidin ókkololla dua goríba. Aró de asé zin Rasidongor mazé de asé military torfóttun de asé zin Mog bagi ókkol asé, dhoilla dhoilla bagi party ókkol asé, hínoré hamla saladde. 500 power ola de asé bom ókkol hamla gorédde Rasidongor mazé de asé Mog bagi ókkolor uore. Ar de asé zin pablik ókkol asé, awam manúic ókkol asé, híno de asé beca beci dhooror mazé asé, hon uán óibo né, ziyán naki Rohingya koumor 2024 or mazé óil, Mog bagire marar buli hoiyaré Rohingya koumor garor, Rohingya koumor góror mazé de asé maijje hén hoiyaré beca beci Rohingya koum zin asé híne de asé ocánti perecani zahiri gorédde dahá zar. Hás gorí de asé Arkanor mazé zin sóiyi sóiyi manúic asé, Mog bagir dalali no gorédde manúic asé, hínolla de asé Allar hañsé dua goríba. Ar zin Mog bagir dalali gorédde asé, Allaye tarare hedayet diyaré musolmanor pokkó óibolla de asé, Allaye tarare kobul gorouk. Hás gorí de asé din bodin de asé bagi party ókkolor uore military torfóttun beca beci zobordos hamla ókkol solar. Aró military torfóttun hoói diyé de hondilla hén óile Mog bagi ókkole zodi no mane de óile, Mog bagi ókkole zodi loraire bondo no gorédde óile, hamlare bondo no gorédde óile, zin military torfóttun hoódde dahá zar de hawai hamla ókkol goríbo hén hoiyaré hoódde dahá zar. Hás gorí aró beca beci military torfóttun de asé beca beci hawai hamla gorónor zoriya zin Mog bagi ókkol asé, bagi party ókkol asé, hín de asé beca beci morer hén hoiyaré military council or media ókkole leké diyé dahá zar. Hás gorí dhoilla dhoilla zaga zin asé, hínor mazé de asé, hínor mazé de asé military or uore beca beci bagi party ókkole hamla ókkol salar hén hoódde dahá zar. Duwá tinno party ek óiyaré PDF, UNG, Mog bagi, hín bekkún ek óiyaré de asé military or uore hamla salaibolla buli hoiyaré beca beci toiyari ókkol loiyé de héndilla dahá zar. Hás gorí de asé aró din bodin Mongdu adde Busidongor mazé de asé Rohingya koumor uore Mog bagi ókkole zulumoré baradde, Rohingya koumoré de asé beca beci ottasar ókkol, hosto ókkol dedde. Kiyólla hén hoilé Mog bagir mazé de asé beca beci manúic ókkol dorkar óiye, Mog bagir kessú kessú manúic ókkol already dár goi de hínor babote Rohingya koumor nojuwan fuaindóre de asé nahók zulum gorí goríyaré Mog bagir mazé golaibolla buli hoiyaré aner. Mog bagir mazé zodi no gola de óile Rohingya koumor nojuwan ókkolore de asé ziyól der, ziyólor mazé de asé beca beci tokolif, hosto ókkol, ocánti perecanir mazé raikké hén hoiyaré kessú báiyain de zanai diyé dahá zar. Hás gorí de asé aró dhoilla dhoilla Samma Murung ókkol, dhoilla dhoilla fahari elakar mazé zin bocobas gorédde manúic ókkol asé, híinoré yó de asé zendilla musolman ókkolóre ocánti gorér, perecani gorér Mog bái ókkol, hítararé yó héndilla perecani gorér, hén hoiyére hoódde dahá zar, héndilla hoiyére aiyédde dahá zar kissú kissú báiyain de, hás gorí Arkanor mazé ze musolman ókkol asé, tarálla dua goríba, Allah. Toi de asé ar Bangladecór refugee camp mazé hókkani alem ulama ókkole ar mastor ókkole de asé Rohingya koumoré de asé hefazotor sáñte rakíbolla bóliyére beca beci mehénnot ókkol gorédde, beca beci de asé kucíc ókkol gorédde yó dahá zar. Hás gorí de asé din bodin añárar koum de asé dhoilla bodhoilla decót zaiyére nuksan ói zargói, dhoilla bodhoilla decót zaiyére de asé añárar maa boinaindor beporda ói zargói, añárar maa boinaindor izzot loiyére beci maincé kélar híinor bondó goríbolla de asé. Ek lombor de asé Rohingya koumor ziín nojuwan fuaindor, ziín hoicca fuaindor baf maa ókkol asé, híinoré de asé bou anédde óile, góror mazé zodi fuaindólla zodi bou zoitte zadde óile, híinoré de asé zoutokoré de asé nodóribolla, zoutokoré bondó goríbolla bóliyére ulamaye keram ókkole hoódde dahá zar. Añárar koumor bútore zodi zoutok hoiyére fitna, dhahaiti yián zetodin foijjonto añárar koumor bútore bondó no, hétodin foijjonto añárar koume duk faibo, hén hoiyére hoódde dahá zar. Hás gorí de asé aró Arkanor mazé añárar koume nizor hókolla bóliyére ziín mujahidin ókkole mehénnot gorér, taráre sáñt dibolla bóliyó ulamaye keram ókkole waásor mathor mazé, waásor boyanor mazé, mahfilor mazé hoódde dahá zar. Alhamdulillah, hás gorí de asé aró kissú kissú ulamaye keram ókkole hoódde, añára de asé nizor hókore, nizor raitoré faito mone hoódde óile añárattún zendilla niki añárar báiyainde mujahidin ókkole rokto der, nizor janoré maloré kurbani der, héndilla de asé añára fottek zonottúno Arkanor mazé de asé nizor jan, mal, biçi, fuaindóre kurbani diyére de asé, cúdu Allaré razi goríbolla, Arkanor mazé Islamoré kayem goríbolla bóliyére añárattún ki goríbo? Ettefak óiyére Arkanor mazé zaiyére jihad gora foribó, Mog Bormar loiyére, ducmon ókkol loiyére, hén hoiyére aiyédde dahá zar. Hás gorí de asé beca beci cúkuriya. Aró Rohingya koumor bútore dhoilla bodhoilla party ókkol asé de, partyr báiyain ókkol asé de, aró su Islami Mahasi ar híinoré yó de asé, ARSAr mujahidin ókkole zendilla niki bagi party ókkol, musolmanor ducmon ókkol loiyére lorai gorér, héndilla ducmon ókkol loiyére lorai goríbolla bóliyére alem ulama ókkole hoódde dahá zar, ar mastor daktor ókkole yó ettefak óiyére maribolla bóliyére onuród gorédde dahá zar. Ar ze báiyain Arkanor mazé góliyére becohom Arkanor mazé Mog bái ókkol loiyére lorai gorédde, ARU, Islami Mahaz, aró su híine ARSAr mujahidinoré de asé sáñt diyére, ARSAr mujahidin loiyére ettefak óiyére, bái bái boniyére, nizor ektelafore de asé fisót no félai diyére de asé, nizor ektelafore mithai diyére, cúdu Allaré razi goríbolla, rozaye Moularé razi goríbolla de asé, Arkanor mazé jihad goríbo hén hoiyére de asé, añárar koume beca beci acá ummid gorédde dahá zar. Hás gorí de asé, Arkanolla bóliyére zedún mehénnot mujahada gorédde báiyain asé, ze partyr ók, cúdu Allaré razi goríbolla, cúdu Islamoré kayem goríbolla, maa boinaindor bodolaré loibolla bóliyére ze báiyain ham gorér, hé báiyainore de asé fura Rohingya, 40 lak Rohingya koume support goré. Ar de asé Bangladecor refugee campor mazé dhoilla bodhoilla party nam diyére, party ókkolor bodnam gorér, ziíne de asé báiyore báiye de asé haçahaçi gorér. Báiyore báiye dóri dóri loizaiyére de asé thiañ foicá ókkol gunári lodde asé, híinolla bóliyére Rohingya koum beci beci perecani, ocántir mazé asé. Hás gorí de asé, añára acá gorí, dhoilla bodhoilla decór mazé ziín asé, híine yó Allah pake añárar yó fottek zonore Arkanor mazé zaiyére nizor maa boinaindor bodola loi faribólla, Arkanor mazé jihad gorí faribólla, Allaré razi gorí faribólla Allah pake añárar yó kobul gorouk. Ar de asé ze báiyain Rohingya koumoré, mozlum koumoré zulum gorédde, nizor koum ói baade hé báiyainore yó Allah pake hedayot dan gorouk. Hás gorí de asé Arkanor mazé ze mujahidin báiyain ehón nizor hókolla bóliyére, Rohingyar raitolla bóliyére, Allaré razi goríbolla bóliyére ham gorédde asé, Allah pake yá ki taráre zitar, yá ki taráre mozbut gorér, yá ki taráre Allah pake hefazotor sáñte rakí, aró sár mettún hefazotor sáñte rakíbo bóli añára acá gorí. Fottek zone Allar hañsé dua goríyum. Añár hotá óilde eddur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.